Zoo ib tug phooj ywg, peb tuaj tso ntses na. Peb mus saib ntses na. Ua muaj xwb os, muaj rawv tiag. Ntses coob kawg lawm. Tus ib co puas tias luaj xib xwb kov. Laus tiag tiag mas peb tuaj tua los tiag tiag. Niag kis kooj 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 li mas. Cov no ntses. Saib nawb, peb kwv tij nkauj muam sawv daws nawb. Ntawm no twb yog ntses tiag tiag, cov no peb saib nawb. Cov no mas thiaj yog ntses hab koos lawm, teb chaws no tiam neej thiaj pom ib zaug ntses no lawm. Saib nawb, coob tshaj plaws lawm. Tsis tso dag nej kwv tij sawv daws na, ntes coj loj hov na. Saib nawb, cov no thiaj yog ntses na. Hauv no mas tua luam luam tej no na, coob tshaj plaws hauv no tseem tshuav tau tshaj plaws na tim tej no na. Qhov na, saib na, tsis tso dag peb kwv tij sawv daws. Ib co me nyuam yaus ntes xwb, cov nyuam yaus kuv ntes tsis yeej thiab na. Yog hauv no mas tsis tau tsawg hauv no. Hauv no muaj ib rab ntses. Kuv niam cov no mas sau tag nrho tus dej pem. Coob tshaj plaws li os, cov no mas thiaj yog ntses. Koj nkag siab tuaj, koj nkag siab tuaj, koj nkag tuaj saum toj. Coob tshaj plaws kwv tij. Qus tas Vaj dab tsi? Qus tas los Vaj? Ua yuav coob tas tas. Dej tsis maum dej tua mov. Dab tsi tua mov? Tua mov me ntsis puv tuaj mam li tias. Ib me ntsis mam li tias yawm dua. Tsis muaj los ne, cov no xwb ntag ne. Vim hnub laus tias kis koos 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 li yog tso. Cov me nyuam yaus ntes ntses lawm, tsis tau los, los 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 nqe los li. Ua ntau qhov tiag cov koos na, hmo no nej tsis los tseem lees ciab koos mas. Ua cas nej tsis nqa thoob dov tuaj lawm? Txais cov tim koj xwb tiag. Me nyuam tau npaum no tsis mas tuaj. Ua los tuag. Ua ib co tim koj, ib co tom qhov khaub na. Ua ntau tshaj plaws. Cov ntawm nej tsis tau tau, cov ntawm nej mus tsis pham quav tiag. Me nyuam ntes ntses lawm, koj tsis ntes lawm. Ua los ib niag ua, ua niag, nej tsis muaj ntses os. Ua yog, nej ntes kuv ntsia na. Cov ntses hauv nej tsis tau tsab mas. Nej tsis muaj ntses os. Ua khib peb khib tias dab koj pem hauv qhov dej pem os, chaw pem lub qhov zej lawm. Kheev tias los kheev. Cov no tsis tau yog ntses tseem yog dab tsi, saib seb. Cov no tseem yog dab tsi? Nej saib. Cov no thiaj yog ntses lawm. Ntses los ntes ntses, cov me nyuam yaus ntes ntses lawm. Tau tshaj plaws lawm. Ua yog ib ntsis mas nej tsis ntes cov me no, tsis xav ntes cov me, cov me thiaj qab. Txiv txawj, cov me ntawm nws thiaj qab. Cov nws lam kib, ib co ntes, ib co no, yuav tuag mus yuav tuag. Lub saud lawm cov ntses ces plaj kuv coob tshaj plaws. Muaj tiag, lub saud peb twb tua los muaj ciab mas. Muaj tus kuv tsis ntaus ne. Ua yog me ntes los peb xav xav ntes ntses ua tsis tau ntes lawm. Ua yus nce puag tim os, no ces nce tau dej tiag. Ces tso pob zeb saud lauj. Sab na, cov no mas ntau tshaj plaws na, pob los. Cov no, peb sab na, cov no peb hu cov ntses mas qab tshaj plaws no, cov no tsis muaj txha na. Cov no mas tsis ua quav kiag na. Qheeb ntes lawm, nqa tsuag los rau hauv lawm, nqa rau hauv. Ua cov no mas, tus los txawj cov no mas ua qaub mas noj tshaj plaws, tshaj plaws lauj. Los ntau kawg, ntses tseem tshuav coob tshaj plaws li tim cov roob zeb no na. Cov no mas tseem ntses peb hu ua ntses ce plaij na. Ntes tiag lawm me nyuam yaus. Ob peb niag tsab lawm. Lub ntawd koj nyias qus tsis mus tsis lo mus kom txwj txawj os. Qus tsis lo ntses ko. Koj tuav koj nqus ib teg lawm. Nqus tsis tau qhuav qhawv yog. Tab tom yuav nqus lub qhov hau no rau na. Qhov no mas ntses ntau tshaj plaws. Cov no mas ntiaj teb mas qhov no thiaj yog hauv paus ntses na kwv tij sawv daws. Nrog peb saib na. Ib pliag lawm yam zoo tsis muaj tshwm tom. Neb puas ntse thiab los? Coob tshaj plaws. Cov no mas qab tshaj plaws li. Dej txij no peb nqus tawm tas lawm. Lub sij no peb nqus ntses tas lawm, peb mus tsev lawm, kwv tij sawv daws lawm. Nrog peb saib los ib npaum no, ntau tas tas, cov no.